undlandlathekiswe wandlandlathekiswa wade wayofika phezu kwentaba eKhalvari. Siphezu kwentaba ke ngoku, siphezu kwentaba yeKhalvari. uYesu ulapho ujinga emnqamlezweni. Ilanga lalitshisa ngendlela emangalisayo. uYesu bamhluba ingubo zakhe kwelo langa, basusa isidima sakhe ngomfaka phakathi kwaboni. Kodwa umnqamlezo kaYesu ngowona mnqamlezo obuphakathi uxhaphwe zizihambi. Onke amehlo ayejonge kumnqamlezo phakathi. Apha phansi komnqamlezo kwakukho indinginya yabantu. Abantu bevela kwiindawo ngeendawo. Abantu ke abalapha phansi komnqamlezo, eyona nto ezixakayo, kwakukho nabantu benkonzo. Kwakukho abantu ababingelela abakhulu, abapristi, abantu ababephakamile bebizwa ngamagama ezinkonzweni zabo. Zihlobo zam ezithandekayo, yandinika le nto into ethi yinyani, into ethi umntu okholwayo kaya kungqungquthekisa akayeki ngaphandle koba akubone ujinge emnqamlezweni. Ngoba la maKrestu lonke ixesha ebethandaza, okanye mandithi ebenza ayathandaza, efuna uMesiya, kodwa awufiki uMesiya, abamazi. Kwazaliseka isibhalo esithi waza kwabakhe, kodwa bakhe abamazi. Makabanguthini isihlobo sam esithandekayo, ithi ncwadi kaThixo ebendiyifunda apha, uYesu akakhange ajonge intlungu ebikuye, kodwa ujonge intlungu ayibona phantsi komnqamlezo. Bawo baxolele, ngoba abayazi abayenzayo. Ibisenzeka kapha kumhlaba wakwaJuda, ekusithi akuzawukhole mntu, ibe ngumntu aguqukileyo, okanye ibe ngumntu ozithobayo, okanye ibe ngumntu oxela ingxela yomphefumlo. Kodwa uYesu ufika apha watshintsha isimo, akenza loo nto, wabaxolela noko esaqhubeka nomsebenzi. Uxolela apha abantu abasenzayo, abayekanga basenze umsindo, abantu benkomo phansi komnqamlezo bajongile, ngoba ebexhonyiwe ngenxa yezitshomo. Zihlobo zam ezithandekayo, uYesu
izwi lamazwi kaThixo. Ithi incwadi kaThixo uYesu ngexesha esendele ilizwi lomthandazo, inhliziyo yakhe izele inhlungu ngoba inhlungu abekuyo ayinakulinganiswa nobuxhakaxhawuli obusezakuthile. Cinga le nto kaloku amanxeba kaYesu ebesagqiba ukuxazululwa, ebesenenhlungu. Yile nto esithi xa uthetha avule umlomo, ethetha noyise, ethandazela ababulali bakhe, ethandazela abantu ebebemkhuluma ngamahle. Kodwa uYesu wema ethandaza phakathi kwabantu noThixo. Kwazaliseka isibhalo esithi, uba sithe sona sinake umthetheleli. Makabonge uThixo. uYesu apha ubonakalisile ingithixo oneneba. Ineba yakhe ayitshintshwanga ngumnqamelo. Unethanda, ubathanda abantu sebebonile. Zihlobo zami ezithandekayo, eyona nto asifundisa yona uYesu apha ukuba masixolele, ngoba naye igazi lakhe lasixolela izono. Singaxolelwanga zono asinawungena ebukumkanini bukaThixo. Zihlobo zami ezithandekayo, uYesu usifundisa into yokuba masingalindi umntu ukuba azocela ubono noba ngaba nguwe owoniwe nguye, kodwa usifundisa into yoba masizithobe, ngoba uthi umzalwane wakho uba uthe wakona noba ukoneka siqhele xa uphindaphinde kwasiqhele wabuya ezocela uxolo, kodwa mxolele. uYesu ngumntu woxolo. Zihlobo zami ezithandekayo, ndoyika ngoba thina apha siyangena kula mnyango sinxibe impahla efanayo, futhi umntu ahlala apha ecaleni kwakho kanti lonke lo xesha awunaye nombolo kulo. David xa silapha siye sihleli somthandelelo, siguqe sonke, sivule ingoma enye. Kulapha Nkosi ndikubonayo, ndawuguqa esithebeni sakho, kanti ngalo lonke lo xesha asithethi loo nto. Bawo, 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 baxolele kuba abayazi abayenzayo. Zihlobo zami ezithandekayo, uYesu apha usifundisa into yoba siyeke umsindo, ngokuba sinomsindo asizixolele. uYesu usifundisa into yoba siyeke uhleka, ngokuba siyahleka asizixolele. Zihlobo zami ezithandekayo, uYesu apha usifundisa into yoba umntu ayeke ungayithandi into entle ayibona komnye umntu. Uba singajonga bangapha abantu apha kule nkonzo abangathethiyo, makabonge uThixo. Bawo, bawo, baxolele kuba abayazi abayenzayo. ngoKristu Inkosi yethu. Amen.